Allah akdinizi mübarek kılsın. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bu iki kardeşimizin akdine bizler şahitlik ettik. Sen de şahit ol. Rabbim, evlilik akdini mübarek eyle. Amin. Amin. Bu çiftler arasında geçim, sevgi ve evliliklerinde sebat nasip eyle. Amin. Aralarında kavga, geçimsizlik, ayrılık var eyleme. Amin. Allah'ım, sen bu çiftlerimizin arasında Hazreti Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva annemizin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice validemizin, Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatma validemizin arasındaki ülfet, geçim ve muhabbet var eyle. Amin. Ya Rabbi, sen bu güzel iki kardeşimize salih çocuklar, uzun ömürler ve bol rızıklar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, sen eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl. Amin. Ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Amin. Ya Rabbi, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Amin. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Ateş azabından bizi koru. Amin. Senin Rabbin kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzak ve yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sübhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amme yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah akdinizi mübarek kılsın. Bismillah. Otağımın ve soyumun tek yiğidi Tuğtekin evladım. Obamıza layık oğlanlar ve kızlar dünyaya getiresiniz. Allah ikinizi de iki cihanda mesut ve bahtiyar eylesin. Amin baba. Amin. Boyun boylansın, soyun soylansın. Bir yastıkta kocayın inşallah. Amin. Çok mutlu ol yavrum. Hayırlı uğurlu olsun dayı oğlum. Kendin gibi güzel kızlar, Tuğtekin gibi yiğit oğullar doğurasın. Sağ olasın Ayten Hanım. Allah ikiniz de mesut etsin dayı oğlum. Eyvallah. Allah mesut etsin. Mesut oğlum. Sağ olasın diyeyim. Ömrünüz esenlikle dolu olsun. Ders sizden uzak olsun kardeşim. Ablacığım. Çok yaşayın, boyunuz boylansın, soyunuz soylansın. Çok yaşayın.